Halleluiah. Halleluiah. Salom. A nung lama pawl salom. A mai lama pawl salom. Jesu kiang pana hong pai nopna thupha, daihna thupha, cidamna thupha tuni-in a thakin mimal kim ciat tungah hong tung ta hen. Kum thum le a lang khit ciangah mate, hih CCF Hakha pawlpi sungah hong kimusak i biak Pasian tungah a masa penin lungdam hong puak masa ing. Nihna hi leh, kei bang lel mate, tu laitakin ah naungek nawi ne laite sangin, a ngek mahmah khat hi in ah, hih zahin mate, mipil milian Pasian nasem mi tampi takte mai-ah thungen thei ding le, Pasian hoihna teci pang thei dingin ah hun hoih hun manpha hong pia, CCF pawlpi kem, pastor nu a kipan, upa makai a neu a lian mimal kim ciat tungah a thakin ah Topan thupha hong pia hen cih mate lungdam mahmah ing cih hong ngen masa nuam ing. Tuni in ah hi leh, Topa Jesu pen tuma 2000 lai peka hong piang khin hi in ah, a si khin hi in ah zong a thokiksa hi. AD 400 lai pekin hong piang khin hi in ah, tuni in ah i pi i pute ahi zong amau pian ma peka hong piangsa Jesu hi cih mate, tua zong kiphawksak sansan hang in ah, tuni ah Lai Siangtho mate eite kikupkhop dinga kong teel Lai Siangtho munte hong sim masa nuam ing. Isaiah a lian 9, a neu 6na. Bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Mate a lian 1 a neu 23na. Naungek khat ngai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi. Emmanuel, a khiatna in eite tawh omkhawm Pasian ahi hi. Luka a lian 2 a neu 12 pan 14na hong sim lai ning. Luka lian 2 a neu 12 pan 14. Amah na theih nadingun a lim hih bang hi ding hi. Puan tawh kitun naungek khat ngan an nekna kuang sungah a kisial na mu ding uh hi, a ci hi. Tua khit phetin tua vantung mite tawh vantung mihonpite thakhatin hong omin Pasian phatna la a sa uh hi. Van a sang belna ah Pasian min thang ta hen. Leitung a deih mi khempeuhte tungah nopna om ta hen. Halleluiah. Amen. Thungetna nei ni. Itna hehpihna tawh kidim Topa, lungdam na min siangtho kong phat uh hi. Vanpi leipi bawlin, mihing ganhing teng bawlin, ko mawh nei na tate hong it luain Topa, a sang pen mun pan a niam pen munah Topa nangmah mah hong kikhamkhia in ah, tuni-in Topa aw, nangmah mah nong kipiakna hangin kote nuntakna hong pia ka Pasian Topa, lei le vanah na min thang ta hen. Tuni-in nopsakna mi khempeuh tungah om ta hen, daihna om ta hen Topa. Tuni-in ah 2023 Topa, 24 ni-in ah nangma biakbuk nuai sungah Topa, na tanu na tapa teng kaikhawmin, na tanu mahmah a cing lo a tak lo pen Topa, mawhna khialhna tawh kidim pen Topa, bangmah lo pen tuni-in nangma hoihnate ngen thei ding le Topa kikum thei ding hun aw manpha nong piak man lungdam. Topa aw, tuni ka ngen ding thu le la khempeuh Kha Siangtho in nangma i nong makaihna le Topa nangma nong zatna hong sak inla, a zagai mimal kim ciat in tuni-in Topa nopsakna thupha, daihna thupha, dam lote a di damna, Topa kikha le taksa kihente a di suahtak ni ta hen. Nangma kiang pana hong pai Topa cidamna le khansauna, a nungta nangma Pasian kammalte nong suaksak ding utin Jesu khat bek min suangin nangma khut kuam apin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Tuni-in ah, nisim mate, kalsim a thu ngetsak den ahi zongin ah, kalsim ah ni nga ni-in ah thu ngetsak den nupite tungah zong, lungdam mahmah ing. Kei ka hih leh 2018 in ah, Lai Siangtho sang mate kum li manin ah tawmvei khawng bek mah hih khalkha om kha ing. Tuni-in ah ka muh na hoih na lian tampi ka mu kha hi. In ah Lai Siangtho sang kahkah to leh, Pasian nasem dingin mate, Covid kikalah 2020 kum March kha in ah FGBTC Yangon Full Gospel Lai Siangtho sang pan man in ah, tua khit ciang kha, kha thum hong ciah in ah, tuni in ah milui tampi takte ka muh loh mah bangin mithak tampi tak zong mu ing. Topa hoihna hi. Tua ahih manin hih kum thum le lang kikal sungah na tampi tak kikhel, tampi tak ka mu a, tuni in ah biakinn hoih, a thak lian le kei zong Topa in ah mate, lungdam ko thei ding a, khatvei a thak a hong puak ahih manin ah lungdam mahmah ing. Hih zah takin ah Topa adingin a kipiakhia ei Cimnuai tate, la sungah om mah bangin, oh, tachiat tapuan lu ve ci-in ah Pasian nasep nading ahi zongin ah minam adingin a kipiakhia mimal kim ciat Topa in ah a thakin thupha hong pia ta hen. Na za hong khangsak hen la, Khazih le gam adingin a zaizaw a thukzaw dingin ah hong zang semsem ta hen cih zong hong phawksak nuam ing. Tua khit ciangin ah kei ka hih leh leitungah sia tampi om in ah, a tuam, mi khempeuh pen sia cih tuamtuam leitungah, tu laitaka a paw hi le bel sia nengneng ci mai ni mate, sia nengneng tampi tak om in ah, bang sia mah hia, koi dan a hia cih zong ang, thei nuam ding mate. Tua ahih manin ah hunpi pai ma in ah tawmkhat kei le kei hong kimeisei pak ning. Kei pen, i Covid khit ciangin ah, Covid kipat ciangin ah Yangon pai in ah, thu um lo mite lakah mate, Pasian nasem dingin ah paikhia in ah, tu-in ah kum thum le lang pha ta in ah, Suaipita pawlpi ah 2021 ka sem a, tua lo 2020 kum ahih leh, naupang mate tangah kepnate ah om in ah, innsap in ah, tua ciang, naupangte Kawlte lai khawng hilh mate, tua ciang a nu a pate uh pen hih Jesu lungdamna thu genin ka om hi in ah, tua banah panto tung in ah, hih ei Cimnuai, pastor nu a kipan, mimal kim ciat u lian u neu mate khempeuh nong kihel man un ah, 2021, Suaipita pawlpi ah, Evangeli mate hih, siamah ka sepna ah mi tampi tak Kawlte tui kiphum bang kei, phawk pak ding hi leh mi 50 bang mate, Pasian hehpihna tawh a sungah Topa in ah Jesu Gumpa Honpa a sang hong puak ahih manin ah mimal kim ciat in a kihelna uh zong, a masa penin kimu thei hi cih zong sak nuam ing. Tua khit tak ciang 2022, 23 ahih leh Erasmus Ministry pen, tua teng panin ah ko Evangeli thu phau in ah tun kum nih ding hi ta, mai kum, kha nih kha ciang, kum nih cing ding hi in ah, tua sungah zong Kawlte vive hi in ah, Pasian hehpihna hangin thu nong ngetsakna uh pan, a munmun pan sum le pai tawh ahi zongin nong kipiakkhiatna hangun Kawlte mi tampi takin ah Jesu thei in ah ama hoihna tampi tak mu hi. Kawlte i hih i cih leh pen amau Jesu thei ung, za ngei ung a ci zong om in ah, za ngei lo a ci zong om hi napi in ah, tuni in ah, kei sangin hih lai ah a om mate, Sunday school naupang tampi takten zong Jesu thei in ah, ahi zongin tuni in ah Kawlte upna pen Jesu a upna, a lamdang khat in ah hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh, sia siamahte aw, thu ngetsak un ci in ah sum le pai a om loh hun ciang amau upna lian mahmah in ah, a upna uh pen bangzah thuk a za hiam cih leh, tua Jesu a cih pen a bia zong hi lo napi in, dawi bia hi napi in ah, zing ciang a nek ding ahi zong, sum le pai ding ahi zong, tua thu kingen in ah, ko pen Pasian zong hi lo mate, hih lai pan a nong thupha puakna hang un ah amaute adingin a lamdang takin Topa na sem in ah, a hun hunin sik ahih manin ah Topa minthanna le vangliatna tang masa ta hen. Ei tapidaw hi lo hi, tuni ciang dong amau zong, tapidaw hong suak nung zong cih nai lo ahi hang, tua Jesu pen um mahmah ung ci hi. Tua ahih manin a nungta Pasian hi a cih limlim uh zong mate, tuni in ah ei thu um mite adingin zong thupha ahih manin ah, note zong, na upna uh, eite i upna pen Jesu i theih sangin ah i neih ding pen thupi ka sak zia leh i muan ngiungeu ding mate, Kawlte tung panin na hoih tampi tak ka tuak kha uh hi. Ko i thuaknate ahih leh ngen leng bel, mai kum zong, mai kum sungah zong bei kenteh, ahi hangin ah, haksa mahmah in ah khat veivei ciang Pasian thu zong za nuam lo mate, hong kideih loh hun zong tampi tak om. Taihkhai chin ahi zong, songsan auset chin, sum le pai mate haksatna tampi tak om in ah, thu um lo mite, dawi biate lakah Himah taleh Topa inah Jesu inah hong vaikhak mah banginah Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah hong vaikhak mah banginah Jerusalem, Judah gam, Samaria gam, leimong dong a cih mah banginah tuni inah Topa inah mi khempeuh tua zahtakin dawi pia mi tampi takte inah Jesu gumpa honpa thei nuam inah kua in hong sak a, kua inah eite hong tangkhia, kua inah eite hong huh thei a, hong panpih thei hiam cih thei kha uh hih maninah nakpi takin lungdam mahmah hang. Tuni inah eite inah hih khamtung eh December kha 25 ni bek Christmas i sa kha a. Ko bang hileh tuni inah kei hih lai-ah ka om hang, ka lawm ka ngual sia siamate inah Christmas nga vei bang bawl khin ta hi. Leitungah a kiciapteh ni pen ahileh, Christmas pen 25 ni hi mah hi. Ahi zonginah tuni in eite hong gum hong tankhia Jesu pen a tawntunga hong suak Jesu hi i cih ding nambat khatna kiphawksak nuam hang. Tua ahih maninah tuni December 25 ni bekin Jesu hong suak leh hileh 26 ni ciang suak nawn lo hi kha ding hi. Tua ahih mah bang hih zahtakinah thu um lo mi tampi takte inah Jesu thei nuam a mu nuam ahileh, tua ahileh kei le note inah bang zahtakin a neu pen, a niam pen bawngkuang sungah ama i vangliatna, ama minthanna nusia inah a neih khempeuh nusia in leitungah hong pai inah bawngkuang sungah a niam pen munah hong kipia inah a ut loh penna munah hong kipiakhia Jesu kei le eite inah Topa adingin bang i keng kha hiam? I neih lian pen ahileh i nuntakna lungtang bek ahih maninah tuni inah thu um lo mite in zong tua a theih Jesu thei inah, um a, hong damsak inah na khempeuh sum le pai, nasep ngah lote ngah theihna, innkuan kilem lote kilem theihna a pia pa inah tuni inah Kawlte in zong a zakkhak uh Jesu, eite i neihkhak, i neupa kipan i pu i pate i a san uh tua Jesu tuni inah mimal kimciat tungah a thakin hong tung ta hen cih zong hong phawksak nuam ing. Mimal kimciat in a kihelna hang unah tuni ciang dong thu um lo mi tampi takte, tampi takinah hong pai inah mission mun zong mun nih tak, mun nih Topa in hong pia inah biakinn zong mun nih hong pia ta hi. Yangon a naupai tek a tu kan U Ciang Lan ah nungkum in hong pia inah tukum inah, Laitaya UG a cihna mun khat hong pia hi. Tua ahih maninah ACCF pawlpi le mimal tungah nakpi takin lungdam mahmah cihna thu ken hong ngen nuam masa hing cih, ka ngen dan ka siam kei leh zong Topa inah na lungsim kongkhakte hong honsak henla thupha hong piaksak henla mailamah na tuh khaicite uh a zah nih a zah tampi in a bei ngei lo a kang ngei lo thupha tawh Topa inah hong musak henla innkuan mimal tungah hong atsak ta hen. Tua ahih manin tuni inah i Lai Siangtho sim mah bangin Emmanuel Pasian cih pen eite tawh hong omkhawm hi inah i sepna, i bawlna, i kalsuanna nisim inah tuni zingsang i thawhkhakna pen mihingte lam pan inah aw a ngeina hi lele, leitung mihing hi veng ka tho mah ke, an ne tui dawn hi veng kici kha ding hi. Ahi hangin hehpihna thupha hang inah tuni zingsang inah eite inah Topa Jesu ama i thawhkik ni a muak kha hi hang. Tua ahih maninah tuni in aw zingciang ka thokik tam, zingciang pen mate, kei a hi lo a Topa hi cih pen i theih ngiat ding thupi ka sa mahmah a, ding ciangin kei zong hiah ka pau hang ka pau laitak puk kha leng mate khuang phawk nawn kei leng kei a dingin nauhsong hi ta hi. Tua ahih maninah tuni inah eite a ding a manpha mahmah ni hoih ni manpha ahih maninah Emmanuel Pasian ahihna a tawntung inah hong ukpa, hong neipa, hong tanpa, hong lamsangpa, i haksatna khempeuh hong puaksakpa cih Emmanuel Pasian, nopna Pasian cih tua a kiphawksak semsem hi ni. I theihsasa ahi hanginah nihna ahih leh nambat nihna ahih leh kong ngen nop thu inah, mawhna khempeuh hong puakhia Pasian tuuno hinah, eite mawhna hong tankhia Jesu ahih maninah Mate a lian 1 a neu 21na sungah kimu thei hi. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, a ci hi. Halleluiah. Jesu a cihna a min inah pen, mimawhte hong tan ding ahih manin Jesu kiphuak hinah, hih gospel, Mate, Marku, Luka, Johan sungah en le hang Jesu min dang khat zong om hi mate. Tua in ah Pasian a nungta Pasian hi lo in ah dawimangpa nasempa ahih manin ah tuate zong i telsiam dingin ah Topa in ah a thakin ah thupha hong piaksak hen. Eite mawh nei hi in ah mawhna koi pan pai hiam cih leh i theihsa hi. Eden huan sung panin ah Pasian i a thu mang lo in mate, ama i deihna palsat in ah ngamta ahih manin ah tuni in ah eite pen mimawh nginge hi lai hi hang. Tua ahih manin ah i pianpih mawhna ahi zongin i let khit ciangin i sep mawhnate tawh eite hong tan dingin ah tuni in ah Jesu suah lungdamna ci-in ah vantung mite in zong khamte ahi zong seraphimte a kipan paknamtui Mary-te tawh bia in ah om hi. Ei mihingte in ngaihsun le hang Jesu suah ni Halleluiah, Amen i cih hang Jesu adingin ah amah pen a si dinga hong suak ahih manin ah ama ading ahih leh bel a khasiathuai mahmah ni hi mawk hi cih zong mate i phawk ding hi. Tuni in ah eite i suah ni Lai Siangtho sungah sihna sangin ah, suah ni sangin sih ni pen mate manpha zaw hi a na cih mah bangin ah tuni in ah Jesu pen eite hong tan dinga leitungah mawhna khempeuh a puakhia ding, mawhna hai a dawnkhia dinga eite hong tan Jesu ahih manin ah Jesu min kiphuak hi cih zong mate a thakin ah kitheisak nuam hi hang. Tua ahih man David khuapi ah mate hong suak Jesu hi in ah tuni in ah David khuapi ah i suaksak hiam kei mahmah kipan David khuapi ah suak maw ahih kei leh gentehna in tuni in kei Khamtung ah om in ah, aw, i Yangon ah ka omna ah Jesu a suak hiam mate. Tua ahih kei leh gentehna in i lungkim lohna mi khat kiang a suak kha maw, ahih kei leh mawhna i maisak lohna khat kiang a suak kha hiam cih zong mate i phawk ding thupi sa ing. David khua a suak hi lo zaw in ah i pian pan kipan i nu gil sung pan i suahkhiat pan kipan in ah gentehna in keimah Dimlam Niang ka hih leh keimah Dimlam Niang mate ka lungtang sungah Jesu hong suak khin hi cih Topa in ah a thak mate eima i min mah kivawh a i lungtangte pen Pasian hong piak ahih manin ah i lungtang sungah Jesu suak khin hi a ci dingin Topa in a thakin thupha hong piak kimsak ta hen. Tua ahih manin ah ei leitung mi khempeuh mawhna hi in ah Rom a lian 3 a neu 23na sungah Pasian tawh kingamla in ah tua ahih manin mawhna thaman in sihna hi. Rom a lian 6 a neu 23na mawhna thaman in sihna hi ahi hangin ah Pasian hong hehpihna hangin nuntak tawntungna i ngah hi. Halleluiah. Mawhna thaman in sihna hi in ah ahi zongin ah Pasian hong hehpihna hangin nuntak tawntungna kingah hi. Ahi zongin ah nuntak tawntungna ngah ding pen Jesu pen i muk tawh pulak in ah i lungsim tawh mate i up leh pen tua pen tawntung nuntakna ngah ding hi hang cih Rom a lian 10 a neu 9na sungah Pasian in na ngen ahih manin tuni in mawh neite hong tan hi a, Jesu i si kibua kei leh ei mawhna kimai lo ding ahih manin ah Jesu si a buakna hangin Rom a lian 9 a neu 22na sungah Jesu si a kibuakna hangin eite khempeuh hell khuk a tung ding pana vangam tawntung nuntakna a ngahsak dingin ah lei ah hong pai in amah in ah mihing bang hong piang in ah ama vangliatna khempeuh nusia in ah vantokhum nusia in leitungah mihing bang piang haksatna, gentheihna, muhdahna, huatna, ngensiatna, langpanna, thahna, sihna thuak ahih manin ah tuni in eite khempeuh in ah tawntung nuntakna hong ngahsak Pasian hi cih a nihna kiphawksak ni. A thumna ahih leh itna Pasian a bulpih. Johan a lian 3 a neu 16na sungah Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama tapa khat neihsun a hong it, a hong piak dongin a hong itna hong lak hi. Nambat khat itna Pasian hong it lua ahih manin ah bangzah taka mihingte hong it hiam? Ei mihingte ahih leh i mawhna hangin ah gentehna in mi khat in hong gensia leh ahih kei leh hong mawhsak leh hai tua nu tua pa ci ziau e mate it zo nawn lo. Tua ahih manin ahi hang Jesu in ah eite hong it, hizah taka mimawh, hizah taka kihhuai, hizah taka a it bang lo mi khat mate hong it ngeungau in ah ama tapa Jesu pen Pasian pen za a za hi napi in ah ama tapa amah le amah mate hong kigenkhia in ah eite hong it luat ahih manin ah leitungah mihing bang piangin amah nambat khat hong kipiakhia in itna hong lakkhia hi. Tua ahih manin Johan a lian 1 a neu 4na, a lian 4, Johan masa a lian 4 a neu 19na sungah bang ngen hiam cih leh Pasian in eite hong it masa ahih manin eite in zong itna i nei thei hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin eite khat le khat i ki-it ding Topa in hong deih hi. Tua leh Jesu in ah a thupiak lian, thukham lian pen in bang hiam cih leh Marku a lian 11 a neu 30na, bang hiam cih leh na lungsim khempeuh le na nuntakna khempeuh, na pilna le na hatna khempeuh le na neihsa khempeuh tawh na Topa na Pasian na it ding hi ci. Tua ahih manin eite in ah Pasian i it theih nading, gentehna in pilna tampi tak om e, siamna tampi tak om, Pasian hong piak talent tuamtuam om, neihna lamna tawh ahi zongin ah hong piangsakpa, tua khempeuh hong piapa tungah hih neihna khempeuh tawh amah it ding deih hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ka gen nop thu in ah thu um lo mite in bang ci hiam cih leh, tua vantung ngam le hell ngam i cih pen i sih bek ciang kithei ding hi hong ci hi. Khatna, nihna ahih leh, kuhtu i sep mah ciangin mate vantung ngam tung ding ci hi. Tua ahih manin tua hi leh tua na hoih sem ding ci leng leitungah khat zong om lo. Pasian in ah midik khat zong om lo a, khat tang zong mihoih om lo hi hang ci ahih manin ah tuni in ah bang hiam cih leh tuni in ah Pasian pen i neihsa i lamsa khempeuh tawh. Tua leh tuni in ah, gentehna in kei bang hih lai-ah om, ahih kei leh kei Zangkong ah Pasian na sem, sum le pai la zong lo, bang hanga nungta ngitnget? Topan bang hanga ka nek ka dawn ding sik? Topan bang hanga mission nasep nadinga Topan ah bang hang hong vaihawmsak? Mate, i sep bek ciang kingah ding hi zenzenin, i sep bek ciang nungta ding hi leh leitungah mate eite nuntak theih nading om lo hi. Tua ahih manin tuni in ah, kong it sanggam u le naute aw, eite i sep zawh man le i pil man, i siam man hi lo zaw in Pasian kiang pana hong hehpihna thupha, hong itna hangin ah nungta in na sem thei in, sum zong pai zong thei in ah kalsuan thei hi hang cih a thakin ah a telsiam dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Topan ah a thupiakna a lian pen in bang hiam cih leh Johan a lian 13, a neu 34, 35na sungah bang na ngen hiam cih leh, note kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Note khat le khat na ki-it le uh cin keima nungzui na hihna uh mi khempeuh in hong thei ding hi. Halleluiah. Eite pen Jesu a sih khit ciangin ah, siampi za ngahsakin ama tawh hong kipawlkhawm, ama ta hong ngahsakin ah eite khat le khat ki-it ding, thu um lo mite a ding, mi tampi takte a ding, leitung mihingte a dingin khuavak ahi dinga hong piak thupha hi cih zong mate a thakin ah a kiphawksak hi ning. Rom a lian 13, a neu 8na bang na ci hiam cih leh, itna lo ngal lei na kibia kei un ci hi. Halleluiah. Itna lo ngal lei na kibia kei un. Halleluiah. Mihingte hi leh, ki-it cih thadah mate tu laitakin a piang mah bang kimudah ding, kingensia ding, bang ahi a, zawh thawh ding ahi zong mate a tuamtuam leitungah hong piang in ah, ahi zongin ah Jesu in ahih leh itna lo ngal lei na kibia kei un ci hi. Tuni in ah mimal kim ciat itna lo ngal lei a kibia lo dingin Topan a thakin thupha hong pia ta hen. In ah, a lina ahih leh mawhna, mihingte mawhna a tankhia dingin Jesu hong si ci. Mihingte mawhna hong tankhia ding Jesu hong si hi. Rom a lian 5, a neu 8. Tua ahih manin ah Jesu pen mihingte mawhna hong tankhia dingin a nuntakna sihna hong thuak dingin hong suahna zong kimu hi. Korin masa a lian 15, a neu 34na sungah ni thum khit ciangin ah Jesu kithokiksak ding hi. Sihna panin ah Jesu a kithawhkiksakna, Mate a lian 28, a neu 7na kimu thei in, Jesu tektek in ama ding, ama sih ding hong genkholhna Mate a lian 20, 19, Gospel, hih mun linate sungah ngen den hi. Aw, tua hi leh tuni in ah Jesu in Pasian Tapa pen mihingte khut sungah kipia ding a, ni thum khit ciangin thokik ding hi ci hi. Tua ahih manin ah leitung mite hong gum hong tankhia dingin ah amah tuni in ah sihna hong thuak in ah, a si dingin ah leitungah hong pai in ah mihing bang hong piang a, ni thum khit ciang thokik ding a, aman a nungzuite tungah na tamveipi tak kilang in ah, eite in zong, ama i hong piak thuphate sang thei in ah tawntung nuntakna i ngah theih nadingin ah ni thum khit in amah hong hing lo hi zenzen hi leh, tuni in ah Jesu suah lungdam bawlte kibawl thei lo ding hi. Gentehna in i pi i pute a si khinsate, amaute suah ni pen kibawl ngei lo hi in ah, gentehna in kei pen, June kha ah ka suah ni hi in ah, June kha ah ka nu ka pate in ah suah ni, lungdam kohna ngetsak hi. Tua ahih mah bangin ah tuni in ah eite hong tan ding Jesu pen a tawntungah a nungta ahih manin suah nite kibawl in ah ama lungdamnate kitangko hi. Tua ahih manin ah lam khat pan en le hang a hehpihhuai mahmah hi mawk hi. Tuni in ah kei tektek zong ka innkuante a dingin ah kipiakhia ngamin si ngam lo hi. Tua ahih man Pasian ahih Hih zahtakin ah leitung a siatcip, a kihhuai mahmah leitung mite hong it ngaungau, mihing hong bawlna leng a kisik mahmah Pasian in ah a nuntakna hong kikham in ah a sisan hong luang dingin amah hong kipiakhia ahih manin tuni in ah eite in ah Jesu adingin i piak theih bang hiam cih mate, amah adingin ken bang ka keng kha hiam? Gentehna in tuni in kei kum 30 val bang pha ta. Aw, hih kum 30 val sungah i nu i pate tawh bang tan ciang mate, ei i kizopna om a, ki-itna om a, ahih kei leh hong nungtasak, hong piangsak, hong bawlpa adingin bang ka sem kha hiam? Topa adingin ah bang ka pia kha hiam? Tuni in ah kum 2000 lai-a hong suak khinsa, a si khinsa Jesu adingin eite bang i nei kha hiam cih mate, tuni in ah a thakin kiphawk a, ei i sepna kalsuannate ah Jesu suaksak lo a, i lungsim ah suaksak ding itna Pasian hihna. Tuni in ah ei khangno tampi takte in ah, bang zong i hiam cih leh, gentehna in ah lawm i ngaih tak ciangin ah, nungak tangval kizong hi. Tua hi leh Jesu i zon leh eite in ah Jesu i mu ding hi. Jesu in ah kong gei-ah kong ding hi, kongkhak hong honte kiangah lut in an ne in tui dawn in ka om ding hi ci ahih manin ah tua Jesu kongkhak pen mate, i gei-ah hong ding den, i kongkhak ah i lungtang hong kiu den den Jesu pen i hon ngiat a, i lutsak ngiat ding kisam hi cih zong ngen nuam ing. Tuni in ah nambat khatna, Emmanuel Pasian a tawntungin dikin hoihin siamin pil keimah ta se lehang mawh neipipi a tawntung hong it hong nusia lo Pasian, ukpa vanglian Pasian ahihna. Nihna ahih leh eite mawhna khempeuh hong tankhia Jesu ahihna kilang in ah, thumna hi leh itna Pasian hihna, ei a lina hi leh ei mawh nei khempeuh leitung pan hong gum hong tankhia dingin sihna a thuak dingin leitungah hong suakkhia cih mate, tua teng tawh hong ngen nuam ing in ah, a khih, Jesu suahna tawh kisai het lo ahi, tua leitung hun nunung ciangin Pasian i vanglian, Pasian i, ama hong second coming hong pai nading mate, amah koi dana hong kipiangkhia hiam cih, tawmkhat cik hong ngen nuam ing, a tomno cilik, minute 5 sungin nam nih kong ngen nuam hi. Mate a lian 24-na sungah a neu 7 pan en lehang bang na om hiam cih leh, gam khat le gam khat kido ding hi. Ngal le sate hong piang ding a, tua khempeuh i za ding hi, ngimna lian masa hi in ah. Tua khempeuh i za ding a, kialpi hong tung ding a, haksatna gentheihna hong piang ding a, itna hong bei ding hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite kiangah hong tung, i vei i takah hong piangkhia thu le la khempeuh Pasian Jesu pen nih vei mate leitung pai ding nai mahmah ta cih i phawk ding, a thakin kiphawksak nuam hang. Bang hang hiam cih leh mihingte pen thahna, henna, matna tampi tak om in ah, ki-itna bei in ah, hehpihna om nawn lo, leitung kisiacip ta, i kim i pam ah kisia in ah, itna bei hi, ki-it tektek ding cih leh kisia tektek ding ahih manin, hih Lai Siangtho munte tawh mate, tha i lak ding kei bang lunggulh mahmah in ah, tuni in ah Topa in ah mate kisamsa hi in cin, tua hong ngenkhia hi mai ing in ah, Mate a lian 24 mate a neu 7 pan gimna kipatna, gimna lianpi, tua khempeuh hong piang ding te ciang. Marku a lian 13 a neu 7 pan zong mate Pasian in hong genkholhsa hi in ah, eite pen kikhenthang mang ding in ah, ki-itna bei mang ding hi. Jesu pen ki-itna kumpi, kilemna kumpi ahih mah bang in ah, tuni in ah hiah Jesu in bang na ngen hiam cih leh, kilem nading hi lo, kido nading namsau ci. Kilem nading hi lo, kido nading namsau. Mate a lian 10 a neu 34, 36-na. Kikhenna a piangsak pa Jesu, kikhenna a piangsak pa Jesu. Luka a lian 12, 49, 53-na sungah bang na ngen hiam cih leh, kilem nading hi lo, kido nading namsau ci. Tua ahih manin, nu le pa, u le nau, mate, nu tapa, mo le teek cih dante, tuate pen kido ding, kikhenthang mang ding ci in ah, tuni in ah a piang leitung ahi. Thu um lo mite bang, kei a tung bang ka ngaihsutna hi leh, amau pen mi thah ding khawng baihsa mahmah, baihsa mahmah uh ahih manin ah, ken amaute bek, Jesu thei lo ahih manin ah a tua ci hi cih ka ngaihsut leh tuni in ah leitungah hong piang mawk ta hi. I vei-ah i takah hong piang hi, i innkuan sungah hong piang hi, i beh sung, i u i nau sungah hong piang hi, i pawlpi sungah hong piang hi. Tua ahih manin ah hihte khempeuh hong piang mah hi in ah, hong piang khit ciangin ah Jesu in bang na ngen hiam cih leh, hih teng khit ciangin ah leitung khempeuh ah lungdamna thu kihilh ding a, tua khit hun hong tung ding hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. An hih khempeuh telsiam dingin a thakin thupha hong pia ta hen. Tua ahih man leitung nate kuate in zo ding hiam cih leh Johan 5 a neu 5na sungah kuate in hih leitung nate zo ding hiam cih leh Jesu in Pasian Tapa hi ci a um mite in leitung nate zo ding hi. Halleluiah. Hih leitung haksatna khempeuh, gimna, muhdahna, huatna, gensiatna, langpanna, thahna, henna khempeuh leitungah a gualzo dingin mimal kim ciat Topa a thakin thupha hong pia ta hen. Khazih gamtang zai nading teci dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni-in eite a hong suak Jesu hangin nopna thupha, daihna thupha tuni-in ah innkuan le mimal kim ciat hong tungsak ta hen cih, kei lam panin ah hih teng hi in cin. Tuni-in ah Pasian nasepna sungah a tawntungin nong kihelkhiatna hang un, mission na ka sep khit nungkum tukum EMN te in ah zong mate hong panpihna hangin ah na tampi tak thu um lo mi tampi tak ten Jesu thei kha in ah tukum in ah Christmas December sungin ah, Christmas li vei nga vei bang bawl khin ta in ah tua sungah mi tampi tak ten ah Jesu thu hong theih lawh ahih manin lungdam mahmah ing in ah, Siamah nu in ah kong tun tungin ah, Pasian thu hih lai-ah teci pang dingin ah hong ngen masakin khatvei ka nial hi. Bang hiam cih leh, ka lungsimte ahi zongin ah kei zong tentan ka in ah hun senpi lo si tawh, khatvei ka nial a, tua ciang zong mipil milian tampi tak kei sanga thei zaw mi tampi tak ahih manin ah kei le kei ka ki-et ciang bangmah hi lo kisa ka hih man nial ing. Ahi zong thu ngetngetsak nupite tungah diakdiakin lungdam ing. Children Mission School tentan ka kai hi leh tuni-in hong beisa kal sungin ah, diploma letmat zong ngah thei in ah tua thu ngetsak le sum le pai tawh hong panpih khempeuh te tungah zong lungdam ing, tentan vai a om manin zong, nungin ah kei zong letkhan lo in ah tu ciang, aw Topa hoihnate ngen nuam ing. Thu um lo mi tampi takte in ah Jesu thei ahih leh ei thu umsa mite in ah i theih sangin nei zaw lehang bangzah a Topa lungkim ding hiam cih, teci zong pang nuam ka hih manin ah tu tungin ah zum lo tak le, hong kei hih lai munah mate Pasian hoihna thu hong ngenkhia hing. Ka cin lohna, ka hoih lohnate khempeuh i biak Pasian le mimal kim ciat in ah, nong telsiam ding uh lung, hong thum ing. In tua ciang kei ka hih leh, kei ka paute hong kilamdang ngawp in mateng ahih leh mate ei Tedim la zong kisa ngei lo. Tua ciang, Tedim pau tawh kingen ngei lo ahih ciangin tampi tak ka khelhna tampi tak om kha hi in ah, hua ci kei ahih manin ah hong telsiam un la, Topa in ah mimal kim ciat lawng hen la, tuni in ah na nu na pa na u na naute uh a omna ciat, gam ciat le lei ciat ah Jesu suah i lungdamna thupha tuni tukum sangin hong tung ding, maikum ciangin thupha a tahtah a henhen le nopsakna, suahtakna, daihna, khansauna, letna, hauhna thupha le mawhna khempeuh kimaisakna thupha, ki-itna thupha mimal kim ciat tungah hong tung hen la, CCF Cimnuai tate in ah thupha tampi tak Pasian kiang pan ah hong luang thuphate hong piaksak kim ciat ta hen cih lungdam ing. Mimal kim ciat Topa in thupha hong piaksak ta hen.